Sik. Salom ma banta haganupan. Salom. Ise sai hanami nasiam bapa, salom. Sonai homa hita inang, salom. Nasiam na maposo pakon na sihol manaksihon haporsayaon, salom. Janah isisei hanami homa nasiam na mandihuti humbani channel GKPS Padang Bulan, salom. Malas uhurta, janah tarpuji ma goran ni Tuhan, halani boi dope hita markebaktian ibagas sadari on. Mingguta sadari on ai ma Minggu Palmarum, janah na songon topik mingguta homa ai ma tonggor ma rajamu roh hubamu. Bapa inang, sadari on ipamasa do manaksihon haporsayaon hubani niombahta bei, halani ai mungkin agak dokah hita bani sadari on markebaktian. Janah ipangindo hanami homa ibagas hormat ase ulang adong na mambuat foto bani acara kebaktian, halani domma adong itontuhon panitia. Sonai ma, paima ipuka hita kebaktianta, dear ase ipasonang hita uhur pakon pikiranta, martonggo hita, marsaat teduh hita satongkin. Martonggo ma hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tondi Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Ham Jahowa, urupi Ham ma, Ham Jahowa, sai manumpaki ma Ham, pinasu-pasu ma na roh marhitei goran ni Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata na sangap anjaha marmulia, Ham do na mangatasi haganup kuasa, janah na paluahkon jolma humbani dosa pakon hamatean. Domma isuruh Ham Tuhan Jesus Kristus roh hu dunia on, marsitaronon banggal ronsi matei tarsilang, laho manggalar utang ni dosanami. Paahapkon Ham ma hubannami banggal ni holong-Mu, marhitei Jesus Kristus na dob sirsir mangkopkop, pakon na laho paluahkon hanami, ase sintong pangarusion pakon panjaloonnami hu Bamu. Pasaor Ham ma diri-Mu hubannami, ase ibagas unduk pakon toruh ni uhur hanami marsombah hu Bamu. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Hundul kuria. Haleluya, puji ma Tuhan. Pasangap marhiteihon gondang na laingan, irandu inggou na lurlur homa tangar on. Mandoding hita nomor 408, ayat 1 pakon 2. marbigah gok tarima kasih halani ganup pasu-pasu gelayani hubanta na totap sirsir tongtong mambalosi. Dodingkon hita ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham janah sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingan ampa partonduyon hubani jolma. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja na hinahorjahon ni tangannami. I tongah-tongahnami buei do halak na marhahurangan bani haporluan ni goluh, bani sipanganon, bani pambotoh, na madoyuk anjaha masombuh. Bani hasombuhon pakon haduyukon in, oto-oto lang ipataridahkon hanami goluh hakristenon. Lang sari hanami hubani halak na marhahurangan, sipatara hanan do iparambur-ambur hanami sinadongonnami, marimbang mambere hubani halak na marhahurangan. Ra do homa itutupi hanami panonggornami dompak halak na marhahurangan in. Nuan iakui hanami do haganup dosanami in. Halani ai roh do hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon halanggarannami in. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu mangidah haganup hahurangannami in. Idop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami, bagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhan ampa Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha porsaya hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Songon sintong ni manggoluh Ahu, nini Tuhan Jahowa, sabonar seng marosuh uhurHu mangidah hamatean ni parjahat, tapi ase mulak do parjahat ai manadingkon dalanni, ase manggoluh ia. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap ganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul huria. Tentera ni Jesus maju ma torus, porsan ma silangni ase monang Ham. Paima ipadas hita hata haporsayaonta, mandoding hita nomor 326, ayat 1 tambah 3. Maju ma torus, porsan ma. porsaya in, ronsi pangarapan hasadaon in, doding ko hita ayat 3. Hasada do hita, angkula ni Ia do uhurta sibalosan in, sada haholongan na porsaya in, ronsi pangarapan hasadaon in. Tentera ni Jesus maju ma torus, sai ajakkon Jesus ase monang Ham. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haiapan, marhitei Tonduy Napansing, na marawan na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, manjer na i tanoh, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani puhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na saleleng-lelengni. Amin. Hundul huria. Paima masuk hita hubani acara khusus, ai ma manaksihon haporsayaon, pasirsir hita dodingta nomor 102, ayat 1 das hubani 2. Sanggah mandoding on, roh ma nasiam na sihol manaksihon hu lobei, janah na matoras ni sidea jongjong bani iananni. Ai ija ma jumpah ahu, sada Tuhan songon Ham, na manogu-nogu ahu, bai na sonang songon Ham. Doding ko hita ayat 2. Bai na so Nasiam hasoman sakuria on, idah nasiam do niombahta on jongjong nuan ijon na tardidi sanggah dakdanak ope sidea. Sanggah pandidion ai marpadan do orang tuani laho mangajari, pakon mamodahi, mamboban hu gareja, janah marsuru sidea mangguruhon hata ni Naibata. Domma marhorja Tuhan ibagas diri ni sidea, sonari sihol luharhonon janah saksihononni ma haporsayaon ni sidea. Tuhanta mangkatahon, ai sagala na manaksihon Ahu i lobei ni jolma, saksihononku do ia i lobei ni Bapa i nagori atas ai. Tapi sagala na mamparnalang Ahu i lobei ni jolma, parnalangonku do ia i lobei ni Bapa na i nagori atas ai. Ai maluah ma ham, anggo isaksihon ham marhitei pamanganmu Tuhan Jesus, anjaha ihaporsayai ham ibagas uhurmu, na dob ipuhoi Naibata Ia humbani na matei. Ai marhitei uhur do halak porsaya laho hu hapintoron, anjaha marhitei pamangan manaksihon laho hu haluahon. Nasiam na matoras ni sidea na laho manaksihon on, idah nasiam do niombah nasiam, hinaholongan ni uhur nasiam, jongjong ijon. Patut do mangkatahon tarima kasih nasiam parlobei hubani Naibata, halani haganup idop ni uhur ni na sahindokah, ai ipagoluh do sidea ronsi nuan, janah saut ibotoh sidea hata ni Naibata pakon dalan hu hagoluhan. Anjaha patut do ingaton nasiam sadari on, haganupan pambahenan nasiam, na hurang dompak niombah nasiam on. Ibere Naibata do sidea bani nasiam, ase itogu-togu, anjaha iajari nasiam mangihutkon hata ni Naibata, janah mangkagoluhkonsi. Iajari, janah itonggohon nasiam do sidea, humbani na dob in ase sintong mangihutkon Tuhan in. Bani haganup hurang ni pambahenan nasiam dompak sidea, patut unduk uhur nasiam dompak Naibata ibagas tonggo, mansopotkon haganupan ai. Sonari, na bere ma panorang bani nasiam, laho martonggo mansopotkon ai ibagas uhurni be. Martonggo ma nasiam. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, na jongjong do nasiam sonari i lobei ni Naibata na mangidah torus hubagas uhurmu, pakon i lobei ni kuria on. Domma ibotoh nasiam harosuh pakon hagigi ni Naibata. Seng tarbahen nasiam be marsidalian bani ari paruhuman in. Anggo idingat nasiam pargoluhon nasiam ari-ari na dob salpu in, patut do mangkatahon tarima kasih nasiam hubani Naibata halani haganup idop ni uhurni. Anjaha anggo idingat nasiam pambahenan nasiam dompak na matoras nasiam, ronsi haganup dosa nasiam, patut do marunduk ni uhur nasiam mardingat ai. Boan nasiam ma haganupan ai hubani Tuhan Jesus, ase isasap marhiteihon ni darohni, na madurus mangkopkop pardosa, na mansopotkon dosani. Paubah nasiam ma uhur nasiam, anjaha pungkah nasiam ma pangabak na bayu humbani sadari on, ase tardalani nasiam dalan haluahon in, dalan hu hagoluhan na sadokah ni dokahni. Bani haganup hahurangan pakon dosa nasiam ai, na bere ma panorang bani nasiam martonggo mansopotkon haganupan ai ibagas uhurni be. Martonggo ma nasiam. Martonggo ma hita. Ham Bapa nami, Bapa na sintong janah na manongtong, tarima kasih ma Bamu halani iramotkon Ham do niombah nami on humbani na dob in ronsi sonari. Maidop ma uhurMu, parmudu Ham ma ganup sidea. Bani hurang ni pambahenan nami na dob in hubani sidea, sai sasap Ham ma ai anjaha ulang paturut Ham magou sidea halani hahurangan nami. Sasap Ham ma homa dosa na hinorjahon ni sidea dompak Ham, dompak na matorasni pakon dompak hasoman ni jolma. Suruh Ham ma homa Tonduy Napansing hubagas uhur ni sidea, marhitei Tuhan Jesus Kristus, ase ibere sidea uhurni bahen iananMu, ase gabe susianMu sidea, humbani sonari nari ronsi sadokah ni dokahni. Patotap Ham ma horja na dob pinungkahMu ibagas uhur ni sidea, janah parorot Ham ma homa hanami on haganupan, ase ulang hu hamagouan, tapi ase ondos ma hanami hu hagoluhan na sadokah ni dokahni, marhitei AnakMu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma nasiam na matoras ni sidea. Nasiam na sihol manaksihon haporsayaon, balosi nasiam ma na husungkunkon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Na parlobei, porsaya do ham bani Naibata Sitolu Sada, Bapa, Anak, pakon Tonduy Napansing, Sitompa janah Sipalua hita, porsaya do ham? Iparhatongon uhurmu do hata ni Naibata na tarsurat bani Padan na Basaia pakon Padan na Baru, songon na ginuruhonmu na sandokah, paboa ai do hansa dalan hu hagoluhan, iparhatongon uhurmu do? Ra do ham mangkagoluhkon haporsayaon na sintong, tanda ni na dob matoras haporsayaonmu, janah ra do ham humbani gok ni uhurmu pakon bois ni gogohmu manaluhon haganup dosa, ra do ham? Ra do ham ringgas manjalo parpadanan na pansing in, songon na tinonahkon ni Tuhan Jesus, janah ra do ham mandalankon hawajiban-hawajiban bani kuriaNi, ra do ham? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei ni kuria on, ulang ma ilanggar nasiam padan ai, sai bujur ma nasiam mardingat haganupan ai, ase lambin totap haporsayaon nasiam. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in. Sada, dua, ya. Berdiri. Berdiri. Belum, belum jongkok. Diri. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Roma Risnauli Lingga, tarsurat bani Amsal 16 ayat 9. Hati manusia memikir-mikirkan jalannya, tetapi Tuhanlah yang menentukan arah langkahnya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Dear Francisca Damanik, tarsurat bani Matius 6 ayat 33. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Naratama Andri Jaya Saragi, tarsurat bani Mazmur 9 ayat 11. Orang yang mengenal nama-Mu percaya kepada-Mu, sebab tidak Kau tinggalkan orang yang mencari Engkau, ya Tuhan. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Paulisa Gloria Damanik, tarsurat bani Mazmur 63 ayat 5. Demikianlah aku mau memuji Engkau seumur hidupku dan menaikkan tanganku demi nama-Mu. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amen. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Gabriela Natali Ritonga, tarsurat bani 1 Timotius 1 ayat 5. Tujuan nasihat itu ialah kasih yang timbul dari hati yang suci, dari hati nurani yang murni, dan dari iman yang tulus ikhlas. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Meril Anggini Sipayung, tarsurat bani 1 Korintus 2 ayat 5. Supaya iman kamu jangan bergantung pada hikmat manusia, tetapi pada kekuatan Allah. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amin. hata ni Naibata na gabe podah hubani Keisa Parelin Ingela Injela Damanik. Tarsurat bani Jesaya 12 ayat 2. Sungguh Allah itu keselamatanku. Aku percaya dengan tidak gementar, sebab Tuhan Allah itu kekuatanku dan mazmurku. Ia telah menjadi keselamatanku. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Agata Consuela Sinaga. Tarsurat bani Daniel 12 ayat 3. Dan orang-orang bijaksana akan bercahaya seperti cahaya cakrawala, dan yang telah menuntun banyak orang kepada kebenaran seperti bintang-bintang tetap untuk selama-lamanya. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Gloria Elzona Sinaga. Tarsurat bani Mazmur 143 ayat 8. Perdengarkanlah kasih setia-Mu kepadaku pada waktu pagi, sebab kepada-Mulah aku percaya. Beritahukanlah aku jalan yang harus kutempuh, sebab kepada-Mulah kuangkat jiwaku. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sai ipargogoi ma ham mangkagoluhkon hata-Ni pakon manaluhon dosa. Amin. Hata ni Naibata na gabe podah hubani Mei Cecilia Sinaga. Tarsurat bani 1 Korintus 13 ayat 8. Kasih tidak berkesudahan. Nubuat akan berakhir. Bahasa roh akan berhenti. Pengetahuan Kami mengajak adik-adik kami, teman-teman kami untuk bergabung dan melayani dan bertumbuh bersama di Namaposo GKPS Padang Bulan. Kegiatan rutin kita, Namaposo GKPS Padang Bulan, setiap hari Rabu pukul 19.30 WIB. Besar harapan kami, adik-adik kami, teman-teman kami boleh hadir dan mengikutinya. Dan yang terakhir, kami mengucapkan selamat melayani dan selamat mengerjakan keselamatan yang diberikan Tuhan buat kita. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati. Ya, salam ma banta haganupan. Ya, terima kasih, puji hita Tuhan, halani domma ibere hita kesehatan, bahkan berkat kita pada hari ini mengikuti ibadah saat ini. Bahkan sangat bersyukur juga dalam proses 1,5 tahun bagi adik-adik juga Tuhan berkati bisa berjalan dengan baik. Dan hari ini mereka bisa menyaksikan di hadapan jemaat, terkhususnya juga di hadapan Tuhan. Laporan dari kami sebagai guru marguru yang pertama, pada awalnya mereka ada berjumlah 32 orang. Dan sepanjang waktu 1,5 tahun mereka ada sampai sekarang 28, tapi yang angkat sidi sekarang ada sebanyak 27. Yang kami hormati dan sangat berterima kasih kepada orang tua. Artinya bagi kami ini satu kesempatan bagi kami guru, harapan, harapan bagi kita bersama bagaimana adik-adik ini bisa mengenal Tuhan sebagai juru selamat mereka. Terima kasih orang tua sangat mendukung, mengingatkan mereka, bahkan terus mengajar mereka supaya mereka bisa hadir. Dan ini merupakan suatu harapan bagi orang tua, bagi kita. Suatu saat nanti kelak mereka menjadi anak-anak Tuhan yang setia dan taat di hadapan Tuhan. Dan itulah yang menjadi harapan kita bersama supaya mereka menjadi pribadi yang kuat. Dan terkhusus juga kami sangat bersyukur juga buat guru-guru, tim guru pengajar, marguru. Kami berterima kasih kepada Bapak Sintua Surya Badi Sembiring. Kami berterima kasih kepada Bapak Sintua Darman Saragih. Kami berterima kasih juga Sintua Bapak Jesri Purba, Inang Sintua Anita Aruan, Bapak Sintua Alpen Daniel, dan Bapak Sintua Jan Saberlan Purba. Sekali lagi kami terima kasih buat waktu, bahkan juga pengetahuan, bahkan juga pengertian yang diberikan selama mendidik adik-adik kami ini. Dan yang terkhusus buat adik-adik, kita sudah banyak belajar 1,5 tahun. Memang perlu pengetahuan, perlu. Tetapi menjadi perlu sekali adalah iman. Hari ini kalian sudah menyaksikan bahwa Yesus Kristus adalah Juru Selamat, dan itulah iman kalian. Pegang teguh, jadilah anak Tuhan yang setia, dan tuntutan kita sekarang adalah bagaimana kita melakukan. 1,5 tahun sudah selesai dalam proses pembelajaran. Tinggal kita sudah menyaksikan dan melakukan dalam kehidupan kita sehari-hari. Selamat buat adik-adik untuk bisa berjalan bersama dengan Tuhan. Terima kasih sebagai apresiasi yang terakhir kami menyampaikan dari 28 ada lima yang terbaik, lima yang terbaik, dan ini adalah dari kompleks ya, ataupun dari kumulatif dari penilaian kami, tidak hanya sekedar dari hasil ujian pengetahuan, tapi dari segi kehadiran, keaktifan, juga ketaatan juga saat teduh. Jadi semua, dan kami anggap memang semua baik, tapi ada yang memang yang terbaik. Dan ini tidak terbaik satu, dua, dan tiga, tidak. Kita tidak menilai di situ, tapi mereka nanti yang kami panggilkan lima orang, langsung nanti adik-adik lima orang ke depan. Jadi sekali lagi, kami nanti memanggil lima orang yang terbaik, langsung maju lima orang. Tidak ada terbaik satu, dua, tiga, tidak ada. Baik, kami panggilkan adik kami adalah Gabriel Lihardo, langsung ke depan. Yaskiel, langsung ke depan. Zena, langsung ke depan. Jeremy Tonggo, langsung ke depan. Dan Bagas, langsung ke depan. Ya, kami persilakan kepada PMJ, Bang Surya, untuk memberikan buah apresiasi. Oke, silakan adik-adik balik ke tempat. Terima kasih. Kami persilakan buat adik kami Mirel untuk mengucapkan terima kasih kepada bisa juga orang tua, bahkan kuria ini. Kami persilakan, Dek. Ya. Rapat aja sini, rapat. Di sini. Shalom, horas ma hubanta haganup. Puji Tuhan kita ucapkan, kita bisa bersama-sama beribadah pada pagi hari ini di GKPS Padang Bulan. Terima kasih Tuhan Yesus Kristus, ibadah kita berjalan dengan lancar dan juga acara peneguhan sidi kita bisa berjalan dengan lancar. Saya, Mira Langgini, mewakili dari teman-teman yang angkat sidi pada hari ini, ingin mengucapkan terima kasih banyak kepada seluruh pimpinan majelis dan juga kepada Bapak Pendeta. Dan juga terkhususnya kami ingin mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh pengajar di kelas marguru kami. Kiranya pembelajaran dan didikan yang diberikan oleh abang-abang dan kakak-kakak pembimbing kami bisa kami terapkan di kehidupan kami sehari-hari dan bisa menjadi pedoman kami untuk tetap hidup seturut dengan kehendak Allah. Dan juga kami mengucapkan terima kasih kepada seluruh orang tua kami yang senantiasa mendidik kami serta memberikan pengarahan Alkitab pada mulanya kepada kami sejak kami kecil hingga sekarang kami telah angkat sidi dan para orang tua kami senantiasa masih bisa membimbing kami sampai sekarang. Dan juga terima kasih kepada orang tua kami telah mendukung kami dalam proses pengajaran di kelas sidi kami ini. Dan juga untuk teman-teman kami, para angkat sidi kami dan juga teman-teman, saya mengucapkan terima kasih banyak atas kerjasama dan juga kekompakan kita selama kurang lebih 1,5 tahun kita belajar bersama di kelas marguru. Banyak kenangan-kenangan kita, dari mulai kita pendalaman Alkitab bersama, tahu bahwa Tuhan Yesus itu adalah juru selamat bagi kita, dan juga acara retret kita yang sangat amat menyenangkan. Mungkin itu sangat berkesan bagi kita semuanya. Kita harap dari sini ke depannya kita tidak pernah bosan untuk selalu melayani Tuhan, untuk selalu mengingat Tuhan dan seturut dengan kehendak Allah. Dan kami harap kita semua tetap bisa semangat dan selalu di jalan Tuhan Yesus Kristus dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Dan izinkan kami untuk mempersembahkan lagu kami dengan berjudul Kuikut Kehendak-Mu. Ia dob konsi mandoding on, hundul ma sidea hu iananni janah itangar hita tingting. Ya. Shalom, selamat hari Minggu hubanta haganupan. Malas uhurta, boi hita mandihuti ibadah Mingguta sadari on. Secara khusus ipadas hanami selamat beribadah humbani nasiam na on pertama sahali marminggu i gerejata on GKPS Padang Bulan. Haganup majelis jemaat pakon kuria in, padaskon selamat ulang tahun bani nasiam na marulang tahun bani tanggal 18 das hubani 24 April 2024. Ai ma Renaldo Sipayung, Nael Ehud Willer Saragih na marulang tahun tanggal 18. Bapa Hermanto Sipayung, Inang Martinova Sari Panggabean na marulang tahun tanggal 19. Bapa Sintua Yan Saputra Saragih, Doria Marsisia G Saragih na marulang tahun tanggal 20. Bastian Martin Perdana Saragih na marulang tahun tanggal 22 Maret. Bapa Effendi Damanik, Inang Horas Mulyana Damanik, Bapa Primson Purba, Inang Monica Mutiara Tinambunan, Allegra Adriana Damanik na marulang tahun tanggal 23 Maret. Jeremy Brilian Ginting na marulang tahun tanggal 24 Maret. Selamat ulang tahun, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Sermon kuria, ibahen do sermon kuria bani ari Kamis tanggal 20 Maret 2024 pukul 17 WIB, ai ma manangkasi bahan sibasaon tanggal 7 April 2024. Ibadah Paskah na parlobei Kamis Putih ilaksanahon bani tanggal 20 Maret 2024, parmaksudta pukul 19.30, ibadah berbahasa Simalungun. Jumat Agung tanggal 29 Maret 2024, masuk pukul 7.30 marbahasa Indonesia, pakon masuk pukul 14 WIB berbahasa Simalungun. Paskah Subuh bani hari Minggu tanggal 31 Maret 2024, masuk pukul 5 WIB, marianan i gareja berbahasa Indonesia, hamba Tuhan Bapa Pandita Parulihan Sipayung. Paskah Sekolah Minggu pakon remaja pada hari Minggu 31 Maret 2024, masuk pukul 5.30 WIB di depan gereja. Pelaksana ai ma pengurus pakon guru sekolah minggu. Paskah na parlobei tanggal 31 Maret 2024, KMBI masuk pukul 7.30, berbahasa Simalungun masuk pukul 10 WIB, janah KMS masuk pukul 18 WIB. Paskah tuntunan, Paskah na paduahon, ai ma pada hari Senin, tanggal 1 April 2024, masuk pukul 10.30 WIB, berbahasa Simalungun. Sipartugas bani ibadah Prapaskah pakon Paskah ai, sonai homa petugas ibadah bani hari Minggu na roh on, boi ididah hita bani lembar tingtingta. Manaksihon haporsayaon. Bani Minggu sadari on, ibahen hita do acara manaksihon haporsayaon hubani 27 halak niombahta. Goran-goran ni niombahta na manaksihon haporsayaon sadari on, boi ibasa hita ibagas kertas tingtingta. Sakramen Horja Banggal na Pansing. Bani ari Jumat Agung tanggal 29 April 2024, ibahen hita do Horja Banggal na Pansing. Halani ai ase ipersiapkon hita ma uhur pakon hadirionta. Sakramen Pandidion. Bani Minggu tanggal 7 April 2024, ibahen hita do sakramen pandidion i kuria on. Atap ise hita na sihol pandidihon niombahni, ase mendaftar ma hubani PMJ. Pengurus Diakoni Sosial GKPS Padang Bulan. Domma ipilih pengurus Diakoni Sosial GKPS Padang Bulan na baru. Ase tongtong hita janah dukung hita ma sidea mangkorjahon horja pelayanan on. Ai ma ketua Bapa Samas Raja Dingding Girsang, wakil ketua Bapa Calon Sintua Maruli Tua Purba, sekretaris Bapa Sintua Wilser Sipayung, bendahara Inang Sintua Nurita Rajagukguk. Panitia Retreat Jemaat GKPS Padang Bulan. Domma homa ibentuk panitia retreat jemaat tahun 2024, ase tonggohon hita janah dukung hita sidea mangkorjahon horja pelayanan on. Ai ma ketua Bapa Sintua Yan Saputra Sitio, wakil ketua Bapa Calon Sintua John Lukman Purba, sekretaris Bapa Sintua Raymond Simanjuntak, bendahara Inang Calon Sintua Osna Sitopu. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh simatua dalahi Bapa Wardani Saragih, sektor 2, bani hari Senin tanggal 18 Maret 2024. Rumah duka, Jalan Restu nomor 9A, Helvetia. Tonggohon hita ase keluarga tinadingni ibere Tuhan gogoh janah podas tarapoh. Sidang Resort Polonia. Pertanggungjawaban pelayanan tahun 2003 na sihol ipamasa bani ari Sabtu tanggal 30 Maret 2024 pukul 10 WIB marianan i GKPS Hang Tuah. Ase roh ma haganup anggota majelis jemaat kuria on. BPJS Ketenagakerjaan Parhorja. Sesuai hubani keputusan rapat majelis, bahasa haganup anggota majelis pakon na dob emeritus dihut ma bani program pemerintah BPJS Ketenagakerjaan. Sadalan hujai, ase anggota majelis pakon na dob emeritus menyerahkan fotokopi KTP hubani PMJ. Pasal keuangan, boi ibasa hita bagas kertas tingtingta, anggo adong na perlu perbaikan, boi ipadas hita bani bendahara kuria. Sonai ma tingtingta sadari on, martonggo ma hita. Kami bersyukur ya Bapa, atas kesempatan yang masih Tuhan berikan bagi kami untuk datang ke hadapan-Mu, beribadah, memuji dan memuliakan Engkau, terlebih mendengarkan Engkau berbicara melalui kebenaran firman-Mu. Kami mau berdoa, biarlah Tuhan yang menyertai ibadah ini sehingga boleh terlaksana dengan baik sampai pada akhirnya. Begitu juga Bapak Pandita Jemi Saragih yang akan menyampaikan kebenaran firman Tuhan, Bapa yang terus perlengkapi persiapan-persiapan yang dilakukan beliau, sehingga boleh menyampaikan kebenaran firman Tuhan dengan luar biasa. Begitu juga biarlah Roh Kudus-Mu menguasai hati dan pikiran kami ketika kami menerima kebenaran firman-Mu, sehingga kami boleh memahami dan terlebih melaksanakan kebenaran firman-Mu di dalam kehidupan kami sehari-hari. Ya Bapa, kami juga bersyukur untuk anak-anak-Mu yang telah berulang tahun pada minggu ini. Kami bersyukur untuk tambahan usia yang Tuhan berikan 1 tahun kepada mereka. Biarlah mereka semakin mensyukuri kehidupan yang Tuhan tetap berikan dan mempergunakan hari-hari kehidupan mereka untuk kemuliaan bagi nama-Mu. Ya Bapa, kami juga berdoa untuk kegiatan-kegiatan yang kami laksanakan di gereja ini ya Tuhan. Untuk kegiatan yang telah kami laksanakan sepanjang minggu ini, kami bersyukur itu adalah karena karunia-Mu, berkat dan penyertaan-Mu, sehingga kegiatan-kegiatan ibadah pelayanan yang boleh kami lakukan, semuanya boleh berjalan dengan baik. Ajari kami ya Tuhan, sehingga kami tidak mengandalkan diri kami ketika kami melayani Engkau, sehingga kami boleh berserah dan berharap hanya kepada-Mu. Biarlah Tuhan yang menuntun dan menyertai kami dalam melakukan ibadah kami hanya untuk kemuliaan bagi nama-Mu saja. Ya Tuhan Yesus, kami juga mau berdoa untuk anak-anak kuria-Mu yang hari ini telah menyatakan imannya melalui manaksihon haporsayaon. Tuhanlah yang memberkati, sehingga iman yang boleh ada di dalam diri mereka saat ini, di mana mereka boleh mempercayai Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat pribadi mereka. Biarlah dalam kehidupan mereka sehari-hari, mereka menunjukkan kasih-Mu yang begitu luar biasa, yang telah memberikan pengampunan, yang telah memberikan keselamatan bagi mereka. Tuhan yang memberkati pendidikan anak-anak kami ini, ya Tuhan, sehingga mereka juga boleh semakin menunjukkan jati diri mereka sebagai anak-anak Tuhan melalui keberhasilan pendidikan mereka. Ajari mereka, ya Tuhan, sehingga juga dalam kehidupan di dalam keluarga, bagaimana menghormati orang tua, bagaimana menyayangi saudara-saudara, bagaimana menunjukkan kasih Tuhan, iman yang mereka telah percayai di dalam kehidupan mereka sehari-hari. Sehingga selama 1 tahun lebih yang mereka telah pelajari, mereka boleh aplikasikan di dalam kehidupan mereka masing-masing. Ya Bapa, kami juga mau berdoa untuk panitia yang telah terbentuk, baik panitia diakoni sosial, pengurus diakoni sosial maupun panitia retreat jemaat GKPS Padang Bulan. Tuhanlah yang memberkati anak-anak-Mu yang telah memberikan hatinya, kesediaannya untuk menjadi pelayan-Mu, ya Tuhan, menjadi teman sekerja-Mu. Tuhanlah yang menolong dan memberkati, sehingga setiap rencana-rencana kerja yang akan dilakukan juga tetap dalam penyertaan dan perlindungan-Mu. Tuhan memberkati kesetiaan mereka pengurus, ya Bapa, dari ketua, wakil ketua, sekretaris, dan bendahara, sehingga kesatuan hati di dalam pelayanan boleh diwujudnyatakan di dalam melaksanakan program-program yang telah ditetapkan, ya Bapa. Kami juga secara khusus mau berdoa untuk keluarga Bapak Wardani Saragih, di mana Engkau telah memanggil orang tua mereka, ya Tuhan. Biarlah dalam masa kedukaan mereka, Tuhan yang memberikan penghiburan, Tuhan yang memberikan kekuatan, ya Tuhan, sehingga dalam kesedihan mereka juga, mereka boleh tetap bersyukur dan mengimani bahwa segala sesuatunya adalah yang terbaik yang Tuhan telah berikan. Ya Tuhan, begitu juga rencana-rencana kegiatan pelayanan kami selama 1 minggu ini, baik PA Tumpuan Lansia, Pertumpuan Inang Naomi, PA Inang Sektor, dan PA Inang hari Selasa, sermon hari Kamis, dan kegiatan-kegiatan pelayanan kami lainnya, begitu juga Namaposo. Tuhan memberkati, sehingga semuanya itu juga boleh berjalan dengan baik seturut dengan kehendak-Mu. Kami juga bersyukur, ya Bapa, bahwa kemarin telah diumumkan hasil pemilu oleh KPU, pengumuman resmi dari negara, ya Tuhan. Terima kasih untuk pemilu yang boleh berlangsung dengan baik, untuk pemimpin yang boleh terpilih. Biarlah mereka juga boleh menyadari tugas dan tanggung jawab mereka atas kepemimpinan yang telah dipercayakan rakyat kepada mereka, sehingga mereka boleh melaksanakan tugas dan tanggung jawab mereka dengan baik. Terpuji dan termulialah Engkau, ya Bapa. Inilah doa dan permohonan kami, hanya kepada-Mu sajalah kami datang dan berharap. Di dalam Kristus Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami, kami berdoa. Amin. Paima itangar hita hata ni Naibata, nai ipadas ni Bapa Pendetanta Jemiraya Saragih, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, marhitei doding nomor 256, ayat 1 pakon 2, Ham, o Tuhan, haholongan. Pasu-pasu Ham horjangku, tumpak Ham ganupan in. Sai patorsa Ham uhurhu, bai ganup hasomankin. Dodingkon hita ayat 2. Pasu-pasu Ham horjangku, tumpak Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron in ma na mandamotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Kuria na hinarga ni Tuhanta, imasuki hita Minggu Palmarum, Minggu mangalo-alo Jesus masuk hu Jerusalem. Isise hata ni Naibata do hita marhitei Matius 21 ayat 1 das hubani ayat 11. Matius 21 ayat 1 das hubani 11. Dear ibasahon hanami. Parmasuk ni Tuhan Jesus hu Jerusalem. Sanggah roh sidea hun dohor hu Jerusalem anjaha das sidea hu Betpage na i Dolog Jetun, isuruh Jesus ma dua halak susianni manlobeisi, nini ma hubani sidea: Laho ma hanima hu dusun na i lobei nima, anjaha mintor dapot hanima do ijai tambat halode sada rap pakon anakni, tanggali ma anjaha boan ma hu bangku. Jadi, anggo adong na mangkatahon atap aha bennima, balosi hanima ma, porlu do in bani Tuhan in, jadi mintor lopasonni do. Tapi masa pe sonin, ase jumpa na hinatahon ni nabi, na mangkatahon: Hatahon ma bani boru Sion, tonggor ma rajamu roh bam, lamlam maruhur anjaha mangajak halode boru-boru ampa anak ni halode boban. Jadi laho ma susian ai, anjaha ibahen sidea ma songon na hinatahon ni Jesus bani sidea. Iboan sidea ma halode ai rap pakon anakni ai, itampeihon ma hiou ni sidea hu atasni, anjaha Jesus pe hundul ma i atasni. Deba humbani halak na mabuei ai mangamparhon hiouni bani dalan ai, na deba nari managili ranting ni hayu, lanjar ierap bani dalan ai. Ia halak na mabuei ai, na mardalan i lobeini ampa na mangirikkonsi hun pudi, nini bei ma mangolobkon: Hosianna bani Anak ni si Daud, pinasu-pasu ma na roh ibagas goran ni Tuhan, Hosianna ma i nagori atas. Sanggah na masuk ai Ia hu Jerusalem, guntar ma ganup huta ai, nini bei ma: Ai ise do in? Nini halak na mabuei ai ma: On ma nabi ai, Jesus, na hun Nazaret, na i nagori Galilea. Sonai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, teks on taridah do lang menarik. Tapi anggo panurat Injil sinoptik songon na iparlajari ni omba nami, Injil sinoptik itu ada berapa? Berapa? Matius, Markus, Lukas, Yohanes. Ya. Ada empat penulis yang bersama-sama menuliskan, menyaksikan peristiwa ini. Itu berarti peristiwa ini penting. Anggo lam penting, seng ganup halak manuratkon. Ya. Tidak semua orang akan memikirkan, melihat, menganalisa, dan menuliskan itu. Karena sesuatu yang penting, pastilah ramai orang yang akan menyaksikannya dan menuliskannya. Porlu tumang do peristiwa Yesus masuk ke Jerusalem. Porlu tumang do peristiwa Jesus naik halode hu Jerusalem. Porlu tumang do ai, halani itu adalah harapan, itu adalah ekspektasi, itu adalah sesuatu yang dimimpi-mimpikan oleh bangsa Israel. Halak Jahudi na seng dokah, antigan do roh Sipaluah ai, antigan do roh Mesias ai, kapan dia datang menyelamatkan kami, melepaskan kami dari penjajahan kekaisaran Romawi ini. Maka parmasuk ni Jesus Jerusalem menjadi sangat penting karena Dia adalah sumber pengharapan itu, Dia adalah pemenuhan dari harapan itu akan kebebasan, akan kemerdekaan ni halak Jahudi. Age pe persepsi ni berbeda. Bani halak Jahudi, Jesus itu dipandang sebagai Sang Mesias yang politis. Yesus itu dianggap sebagai hasusuran ni Daud, anak Daud yang akan memimpin perlawanan, yang akan memimpin perperangan, yang akan memimpin pemberontakan, mengalahkan, mengusir kekaisaran Romawi dari Jerusalem. Tapi bani Naibata, bagi orang percaya, bagi orang yang mampu melihat, meyakini apa yang telah Tuhan lakukan sepanjang hidupnya, maka Yesus itu bukan hanya mau mengusir Imperium Romawi, tapi Dia mau mengusir dosa dan kematian yang telah merajai kehidupan kita. Ase hita haganupan, ai ma perlu ni parmasuk ni Jesus hu Jerusalem. Itulah perlunya sehingga banyak orang dengan antusias, dengan semangat menantikan itu. Dan ketika mereka melihat Yesus itu, ihatahon sidea, "Hosianna ma bani Anak ni si Daud, pinasu-pasu ma na roh ibagas goran ni Tuhan. Hosianna ma i nagori atas." Hari ini mimpi kami akan terjawab. Hari ini penantian kami yang begitu panjang akan keselamatan, akan kemerdekaan Israel itu telah di depan mata kami. Kami telah melihat Sang Panglima Allah itu. Kami telah melihat Yesus itu akan memimpin kami melakukan perlawanan kepada Romawi itu. Maka kata yang pertama dari orang banyak itu adalah, "Hosianna, anak ni si Daud." Mereka melihat Yesus itu hanya bagian dari keberlanjutan kejayaan Daud memimpin bangsa Israel. Mereka tidak mampu, walaupun kemudian mereka katakan, "Pinasu-pasu ma na roh ibagas goran ni Tuhan. Hosianna ma i nagori atas." Hita ganupan, itulah Hosiannata. Apa Hosianna adik-adik kami, niombah nami yang telah angkat sidi pada hari ini? Apa Hosiannanya? Apa kabar sukacitanya? Apa? Sudah dapat izin menikah? Bisa juga bagi yang patut ya. Apa? Apa sukacitanya setelah angkat sidi? Nasiam orang tua, aha malas ni uhur nasiam dob konsi angkat sidi sidea? Salosei tanggung jawab nasiam? Tidak. Apa? Apa sukacita kita setelah kita bersaksi tentang iman percaya kita? Dos do pakon bangsa on. Sukacita kita adalah tumbuhnya kembali pengharapan. Bangsa Israel on sudah hampir putus asa. Mereka sudah hampir tak punya pengharapan, marnipi pe lang ongga be soal haluaon. Tapi dengan melihat kedatangan Yesus itu, mereka melihat mimpi itu bisa menjadi kenyataan. Itulah sukacita bagi orang percaya, tumbuhnya, hidupnya kembali pengharapan akan keselamatan itu. Kita manusia yang telah jatuh ke dalam dosa, sebenarnya kita telah hampir putus asa. Tidak ada lagi yang bisa mengangkat kita dari keberdosaan itu. Kita tidak ada lagi yang bisa mengangkat kita dari lembah kematian itu. Lombang bagas hagolapan pakon hamatean ai, nini pemazmur ai. Tapi Yesus datang menyelamatkan. Dia datang untuk mengangkat kita. Dia datang untuk menarik kita. Dia datang untuk menghidupkan kembali pengharapan-pengharapanta. Mungkin buei hita. Ada banyak peristiwa yang membuat kita kecewa dalam hidup. Ada banyak persoalan yang membuat kita tidak berpengharapan lagi. Tapi parmasuk ni Jesus hu Jerusalem, parmasuk ni Jesus hu bagas dirita, itulah yang melahirkan pengharapan. Janah pangarapan ai do, Bapa Inang, yang menguatkan kita dan meyakinkan kita. Songon keyakinan ni susian ai. Laho hanima, holi huta ai adong halode na tambat, buat gelah, hatahon anggo isungkun, na porlu bani Tuhan ai do ai. Pengharapan itu meyakinkan kita melakukan apapun perintah Tuhan walaupun tidak logis. Melakukan apapun yang Tuhan suruh walaupun tidak masuk akal. Karena kita tahu Tuhan itu yang berkuasa, pemilik dari segala sesuatunya. Dia pasti akan membukakan jalan bagi setiap hambanya, bagi setiap orang percaya ketika kita melakukan apa yang dikatakan oleh Tuhan. Dan benar, simada halode ai tidak menghalangi murid-murid itu mengambil halode ai ase ipake Jesus halani na porlu bani Tuhan do ai. Tontu sonai do age hita. Bagi orang yang percaya, ketika Allah berkata, "Itu perlu padaku, hartamu perlu hu Bakku, hosamu perlu hu Bakku, panorangmu perlu hu Bakku, pikiranmu perlu hu Bakku." Nah do, ibere ham do atap lang? Lang pala Tuhan, tading on dassa. Lang pala Tuhan, lang adong panorangku. Lang pala adong Tuhan, otik dassa hartaku. Anak-anak, apa yang minta Tuhan kepada kalian? Apa kalian mau beri? Waktu, tenaga, pikiran. Jangan-jangan nanti sesudah ini hilang. Ya. Jangan-jangan sesudah ini tidak aktif di na maposo. Atau lebih aktif di bimbingan tes. Ya. Biasa itu persoalan kita orang tua. Manjadwalhon parguru, persoalan ni bimbingan tes. Seng boi pandita, bimbingan tes jam sonon. Yakin ni mengalah ma gereja. Ya. Oke ma, anggo sonai masuk jam sekian ma. Na sanari, lang boi. Ari Minggu on permisi pandita, ujian. Nai ma terus. Apakah kita mau memberi apa yang Tuhan katakan? Na porlu bani Tuhan in din. Apakah kita menjawab, "Ah, masanya Tuhan meminta-minta kepada saya"? Lang, Bapa Inang. Simada halode ai meyakini bahwa apa yang dia miliki adalah milik Tuhan, karena itu dia berkata, "Nah, ondoskon." Sonaha do hita memahami goluhta sai? Apakah kita bisa memahami apapun yang kita miliki ini perlu bagi Tuhan dan ini adalah milik Tuhan? Maka kita tidak sungkan-sungkan memberikan kepada Tuhan. Kita tidak punya banyak alasan untuk memberi kepada Tuhan. Pangarapan ai do homa, Bapa Inang, na patubuhkon semangat, spirit, kekuatan banta. Songon pambahenan ni halak na mabuei ai. Mereka menyambut Allah dengan sangat luar biasa. Mereka menanggali jubahnya, pakaiannya, lalu merebahkannya di jalan. Mereka mengambil ranting-ranting, lalu menaburkannya di jalan, menyambut Yesus sebagai Sang Raja itu. Pangarapan ai bisa menghidupkan apapun energi yang positif di tengah-tengah kehidupan kita. Pangarapan ai bisa menumbuhkan energi ketaatan, kepatuhan ibagas goluhta. Dan pangarapan ai do menumbuhkan energi supaya kita mau melakukan apapun demi Tuhan. Janah ai do malas ni uhurta. Pertanyaan terakhir buat nasiam na dob angkat sidi. Apa energi setelah angkat sidi ini? Apa? Apa yang mau kalian lakukan? Apa? Gak ada. Apa dampaknya angkat sidi ini bagi gereja ini? Ada? Ada ya? Ya. Ya. Ada ya? Ya. Dan kami yakin adalah. Ya. Minimal nanti kalian sudah bisa ikut memilih. Ya. Minimal pada tanggal 29 Jumat Agung, nasiam domma boi manjalo horja banggal na pansing. Jadi hita ganupan memang adong kebiasaanta sadokah on. Asal manaksihon siap ai adong horja banggal na pansing. Tapi sasintongni lang laho mangkatahon lepak, tapi tidak tepat. Halani pitah dua do horja banggal na pansing i GKPS. Satu adalah horja banggal na pansing untuk komunal, untuk semua warga jemaat. Dan yang kedua adalah horja banggal na pansing untuk naboritan. Di lain itu tak ada. Makani seng boi pitah sidea pakon orang tuani na horja banggal. Hamaningon do haganupan pagori ni kuria dihut marhorja banggal. Karena itu adalah horja banggal komunal warga jemaat. Dan itu akan kalian terima nanti pada tanggal 29. Kalian akan menerima perjamuan kudus itu. Itu adalah tanda bahwa memang benar Yesus itu adalah Raja Damai yang memenangkan bukan dengan kekerasan, yang memenangkan peperangan bukan dengan dendam dan pedang, tapi yang memenangkan peperangan itu dengan mengorbankan dirinya sendiri. Ase hubani nasiam niombanami, setelah angkat sidi ini, menangkanlah iman kalian dengan taat kepada orang tua. Ulang holi, ya aku kan sudah dewasa, Mak. Uhur bakku, anggo mardosa pe au, au do mananggung. Jangan begitu ya. Ya. Kalau masuk neraka pun aku, biarlah aku yang masuk neraka, bukan mama, bukan bapak. Nggak bisa begitu. Ya. Orang yang telah dimenangkan harus juga memenangkan hati orang lain. Maningon ipamonang nasiam do uhur ni orang tua. Maningon ipamonang nasiam do uhur ni kuria on dengan mengalahkan diri kalian, keegoisan kalian, kecuekan kalian seperti Allah di dalam Kristus mengorbankan dirinya sendiri. Dan pada akhirnya kita akan ditinggikan bersama dengan Dia yang mengalahkan kematian di dalam kebangkitannya. Iarusi hanami do domma gelisah nasiam. Tarpuji ma Tuhan. Amin. Jadi tupa isombahkon uhurnami Bamu Tuhan, bani hataMu na dob itangar hanami, sebuah peristiwa besar dalam perjalanan iman kami, di mana Yesus masuk ke Jerusalem. Yesus datang sebagai raja, pembawa damai, membebaskan bukan dengan kekerasan, memerdekakan bukan dengan perang, tapi memerdekakan dengan menjalani penderitaan, kematian, dan kematian itu dikalahkan melalui kebangkitan. Itulah sukacita kami pada hari ini. Engkau telah memenangkan anak-anak kami yang telah angkat sidi. Mereka telah bersaksi, ya Tuhan, tentang imannya. Biarlah mereka berjalan dengan Engkau. Kami berjalan bersama dengan Engkau, memasuki jalan penderitaan itu, memasuki kehidupan ini yang banyak tantangan, cobaan, dan pergumulan. Dan biarlah kami selalu taat dan percaya, sehingga semuanya kami akan dimenangkan melalui kebangkitan Kristus nantinya mengalahkan kematian. Terima kasih ya Bapa, dalam nama-Mu kami berdoa. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Jona 2 ayat 10. Tapi anggo ahu, marhasoman sora puji-pujian do ahu manggalang Bamu. Galaronku do na dob hubagahkon, bani Jahowa do haluahon. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu bannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu, na dob bineremu i bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami iasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkonnami on, gabe galangan na misbou i lobeimu, ase lambin iargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumin, marhite na pasautkon harosuhmu humbani gogoh, pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhite Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ham Tuhan Naibata parholong ni atei banggal anjaha paridop ni uhur na tarsulur hubannami jolma pardosa on. Martarima kasih banggal do hanami hubamu, halani sonin ma banggal ni sihol ni uhurmu, mangapiti hanami jolma pardosa on, mambahen sirsir Ham, marsitaronon marhite Anakmu, Jesus Kristus, laho paluahkon hanami humbani uhuman. Seng patut namin Ham manaron na borat in. Halani ai, ipaunduk hanami do uhurnami marsomba janah mangelek hubamu, ase ungkab Ham ma uhurnami marhite Tonduymu, Tonduy Na Pansing in, ase lambin iahapkon hanami sonaha banggal ni pangkopkonmu bannami. Ajari Ham ma hanami marpambahenan na talup hubamu. Holong ma Ham Tuhan, bere Ham ma bannami gogoh, ase pori sonaha pe borat ni sidalanannami, seng mandoli hanami, tapi totap hanami sabar bani sitaronon na idompakkon hanami. Tarima kasih ma Bamu, tarpuji ma Ham Tuhan. Amen. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu, i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Misir ma nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Na Madear bani halak na madoyuk, pauliulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni na tarsangkut, ampa mangapoh na marpusok ni uhur. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen. Salom, horas, Hosiana, Hosiana. Lape langsung keluar, ase marboto tongkin pakon pendeta, Pak.